Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Mari lam pertama kali geutanyoe mengucapkan pujoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Berikut jih seulaweuet dan saleuem mari pula geutanyoe sampaikan keu Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang mulia Abu Imam Masjid serta seluruh pengurus masjid yang lôn tuan muliakan, yang lôn tuan hormati gurée-gurée dan abu-abu sekalian, yang terhormat Pak Camat serta seluruh unsur muspika kecamatan, dan demikian pula yang lôn tuan hormati seluruh jamaah pengajian tetap yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kembali geutanyoe coba analisa hal-hal yang seakan-akan mantong na bacut gohlom padit na meuteumé titik di dalam ingatan, dalam pemahaman, bahkan kadang-kadang di dalam kejadian sehari-hari. Jamaah yang terhormat, sebagai manusia yang mukmin, wajib geutanyoe maklumi nyang bahwa na sifeuet iradah bak Allah, lalu nyang keudua na sifeuet ridha bak Allah, nyang keulhèe na huköm adalah larangan bak Allah, dan demikian pula na huköm adalah perintah pada Tuhan. Satu demi satu cobalah geutanyoe analisa. Bicara pertama dengan sifat adalah iradah. Segala sesuatu nyang na hana lepas daripada iradah Allah. Keudua ulangi, segala sesuatu nyang na hana lepas daripada musti na iradah Allah. Kalau demikian, berkesimpulan iradah Allah adalah untuk na kabeh. Iradah Allah hanya ét na. Meunyoe beurokon hana ka na, meunyoe beurokon na ka meuwoe bak hana, meunyoe beurokon ka lagée nyan jinoe ka lagée laén, pokoknya peue nyang na itu adalah memang daripada iradah Allah. Satu. Yang kedua, sesuatu nyang na. Sesuatu nyang na. Adakala nyang na nyan adalah ridha Allah, adakala nyang na nyan hana ridha Allah. Atau dengan kata lain, sesuatu nyang na adakala itu barang nyang dilarang, sesuatu nyang na itu adakala barang nyang kira-kira geuyue. Istilah nyang semacam tu, sesuatu nyang na adakala nampak jih adalah jroh, dan sesuatu nyang na adakala nampak jih itu kurang jroh. Meunyoe meunan adalah gét ngon hana gét. Ya. Seunang ngon hana seunang. Beutôi ngon hana beutôi adalah keumbali jih antée lheueh na. Ka ulang lagi. Umpama sidroe manusia gohlom na sapeue marah. Gohlom marah keupada taat, gohlom marah keupada maksiat. Lalu kemudian posisi iradah Allah mengarah manusia nyan kepada taat atau mengarah manusia nyan kepada maksiat. Maka iradah Allah untuk jadi, untuk na jadeh na taat bak sidroe ureuëng, dan iradah Allah Taala untuk na teujadi maksiat bak sidroe ureuëng. Ét nyan sagai nangko. Huköm goh na nangko. Oh ka lheueh na nangko. Neuiradah roh ureuëng seumayang, ka lheueh ka na seumayang. Neuiradah roh cok atra gob, ka na cok. Nyoe nan adalah neuiradah lé Tuhan bak sidroe ureuëng na seumayang. Kemudian, oh ban ka neuiradah untuk na seumayang, maka jadilah seumayang. Óh ka jadi seumayang, teuka ateueh huköm, ateueh seumayang, peue huköm? Kana seumayang kana. Sidroe geutanyoe adalah talakukan buet nyang salah, neuiradah lé Allah, hana seumayang. Hana seumayang bak sidroe ureuëng neuiradah lé Tuhan, lalu teujadilah hana seumayang. Peue huköm ateueh hana seumayang? Keusimpulan, iradah untuk na keujadian, keumudian adalah barang nyang ka neuiradah, eunteuk ka lheueh nyan keujadian lalu beunda nyan na, teukalah huköm larangan dan huköm yue ateueh barang nyang kana. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kalau demikian, sidroe ureuëng nyang kira-kira untuk jatuh kepada mukmin deungon kon, nyoe deungon iradah Allah. Neuiradah lé Allah jeuet keu ureuëng mukmin dan neuiradah lé Allah Taala jeuet keupada ureuëng kon mukmin. Óh ka jatuh iman bak sidroe ureuëng, peue huköm iman, rida peue hana Tuhan? Eunteuk ka jatuh maksiet dan kafir bak sidroe ureuëng, peue huköm, benci peue hana Tuhan? Meunyoe nan huköm benci Allah kon bak jatuh bak na buet. Benci Allah bak buet nyang ka jeuet. Rida Tuhan kon bak na buet, teutapi rida Tuhan bak buet nyang kana. Kalau demikian adalah segala sesuatu itu Allah yang menjadi. Kalau sesuatu Allah yang menjadi sama dengan ateueh buet Allah Taala hana huköm, Teungku. Pakon keu hana huköm? Hana huköm gét, hana huköm hana gét, karena itu keureuja Allah. Teutapi barang nyang ka neuiradah lé Tuhan nyan adalah hana gét. Hana gét nyoe kon karena hana gét Allah peujeuet, hana gét teuka huköm syarak. Umpama jih, teuka huköm tacok saboh buet, teuka huköm tapeubuet saboh buet, teuka huköm tatinggai saboh buet, óh kira-kira jih neukheun lé Allah Taala, "Aqimis shalah, atuz zakah." Neuiradah lé Tuhan sidroe ureuëng item bi zakeuet, maka sama dengan jih ureuëng nyang ka geubi zakeuet dan ureuëng peuteubiet zakeuet, teujadilah huköm. Peue huköm ureuëng bi zakeuet? Taat. Peue huköm ureuëng seumayang? Taat. Peue huköm ureuëng hana bi zakeuet? Maksiet. Peue huköm ureuëng hana seumayang? Maksiet. Meunyoe meunan, iradah bila sesuai dengan adalah amar, bak ujong nyan rida. Iradah nyang hana sesuai dengan amar, sesuai dengan nahi, bak ujong nyan benci. Kalau demikian, hana jeuet keu istilah adak lôn peubuet maksiet pih iradah Tuhan, Teungku. Hana jeuet keu istilah, Teungku. Dan salah pakai istilah nyan. Adak lôn peubuet desya pih iradah Tuhan. Iradah Allah untuk na desya. Teutapi deuh desya nyang kana bak geutanyoe. Apabila deuh desya bak geutanyoe, sidroe ureuëng nyang ka deuh desya bak tuboh geutanyoe, cok atra gob, peungeuet gob, poh gob, ilanya gob, ka deuh salah bak tuboh geutanyoe. Sama dengan hinan teuka huköm. Peue huköm adalah salah, peue huköm adalah geularang, peue huköm sama dengan benci. Kalau demikian adalah peue atra nyang teujadi daripada sesuatu dari permukaan alam, itu yang pertama harôh geutanyoe ingat, itu dengan tidak boleh lepas daripada iradah Allah. Barang nyang ka neuiradah lé Allah Taala ka pasti teujadi. Barang nyang teujadi nyan sesuai dengan amar. Sesuai dengan amar barang nyang ka jeuet nyan, maka di situlah mendapat rida. Iradah na, rida na. Contohnya, neuiradah lé Allah Taala manusia nyang mukmin jeuet keu ureuëng mukmin. Neuiradah lé Allah Taala bak Saidina Umar jeuet keu hamba nyang mukmin. Lalu kemudian iman bak ureuëng mukmin dan iman bak Saidina Umar itu adalah rida Allah. Pakon? Karena Allah Taala neuyue, "Tolong gata tameuiman deungon lôn." Kemudian jatuh hana iman bak ureuëng hana mukmin dan jatuh hana iman bak Abu Lahab. Hana jatuh iman bak ureuëng nyang kon mukmin juga iradah, hana jatuh iman bak Abu Lahab juga iradah. Tetapi apakah memang tinggai iman dan hana meuiman bak pandangan huköm agama pakri? Lôn peugah bak droe kheueh, maka hareuem ka peutamong kafé dan adalah bék ka peugét maksiet. Meunyoe meunan, meunyoe hana tameuiman keupada Allah, takafir, itu keunong larangan. Tamaksiet keupada Allah, itu keunong larangan. Meunyoe meunan adalah huköm adalah kafir dan maksiet, itu benci. Pakon? Karena jih adalah di ujong keunong ngon ujong adalah nahi. Karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, hanjeuet keu alasan. Lôn yakin dumpeue teujadi adalah Allah peujeuet. Meunyoe lôn peubuet maksiet pih hanjeuet neuadeueb lôn lé Tuhan, karena nyan iradah Allah bak lôn. Bila-bila nyoe iteubiet tutoe bak geutanyoe payah kheun balek. Lakukan salat, lakukan zakat, lakukan ibadat juga iradah Allah. Meunyoe nyoe iradah Allah juga berani mengatakan lôn hanjeuet geubi pahala karena nyan bukon buet lôn, buet Tuhan. Tapi kenapa bak buet taat toh keuntungan lôn dan pakon meunyoe buet salah bèk neuadeueb lôn? Padahai dua-dua tersebut adalah daripada qada qadar Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah yang terhormat, apabila meunoe ka tamaklumi, meunyoe meunan adalah kembali kepada dasar pokok wajéb tayakini Allah yang menjadikan pekerjaan. Apabila Allah yang menjadikan pekerjaan, tidak ada pekerjaan yang terjadi dengan hana neupeujeuet lé Tuhan. Setiap pekerjaan nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, maka barang nyan jeuet, maka barang nyang ka jeuet karena ka neupeujeuet, meunyoe meunan huköm nyang keunong, huköm desya ngon huköm ibadat, huköm teurimong pahala ngon huköm maksiet kon ateueh jeuet buet, tapi meuteumé huköm ateueh buet nyang ka jeuet. Apabila meuteumé huköm ateueh buet nyang ka jeuet, takalon teuh buet nyang ka jeuet nyan sesuai dengan amar Allah, sesuai, pahala meurumpok. Apabila jeuet buet nyan bak barang nyang larangan Tuhan, dosa meurumpok. Kalau demikian, pat jeuet buet, jeuet buet adalah kon bak barang bak buet jeuet. Jeuet buet kon bak peujeuet buet. Neupeujeuet buet lé Allah Taala, lalu jeuet, pat jeuet. Nyoe kembali geutanyoe lagèe nyang ka tameurunoe jameun, yaitu iradah untuk merencana dan kudrah itu untuk mempernampakkan bagaimana rencana. Kalau demikian, pat deuh buet? Deuh buet adalah bak barang mungkin. Karena ikatan kudrah dan iradah bak mungkin hana kaitan dan hana takluk kudrah iradah bak wajib dan bak mustahil. Kalau demikian, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagèe nyoe dapat tamaklumi lé geutanyoe, maka tacoklah kesimpulan nyang bahwa ateueh terjadi hana meuikat dengan huköm, tetapi barang nyang ka terjadi bila meuikat dengan adalah amar rida dan bila meuikat dengan nahi sama dengan benci. Dengan kata lain, barang nyang meuikat dengan perintah itu wajib, dan barang nyang meuikat dengan larangan itu hareuem, walaupun wajib nyan na nyang wajib jazim dan na nyang wajib nyan ghairu jazim, yaitu kira-kira sunat. Larangan tersebut adakala larangan jazim karena haram dan adakala larangan ghairu jazim karena dia itu makruh. Kalau demikian, teumeunoe kesimpulan takaji, maka meuteumeulah kesimpulan yang kedua. Segala sesuatu yang terjadi bukan karena kita mohon. Peue atra nyang meuteumé kon karena geutanyoe lakée maka meuteumé. Pakri cit kira-kira jih karena barang nyan meuteumé maka roh lakée nyan. Balek nangku. Kon kira-kira talakée meuteumé, karena meuteumé karena barang nyan keu geutanyoe maka roh lakée. Di Allah Taala ka neukada kadar syeuruga keu sidroe ureuëng, seulamat iman keu sidroe ureuëng. Maka lé Allah Taala juga neukada kadar roh meudoa, "Allahumma ikhtim lana bi husnil khatimah." Lé Allah Taala neuneuk bri kira-kira sehat sidroe ureuëng, roh meudoa, "Allahumma afina min kulli bala." Sidroe ureuëng neuneuk bri rayeuk lé Allah Taala, roh meudoa kira-kira jih doa nyang kira-kira rayeuk. Meunyoe nan adalah sesuatu yang terjadi pada manusia itu, itu ketentuan azali. Cuma adalah asbab. Sebab meudoa, sebab meulakée, sebab teumong lam buet, itu semuanya adalah pakon keu jeuet neupeuduek lé Allah Taala sebab, karena kira-kira sebab nyoe jiseutôt barang nyang asai. Kon asai nyoe jiseutôt barang nyang dudoe. Beutôi lom. Tameudoa malam nyoe, "Allahumma ya Ghani, Allahumma khtim lana." Sedangkan penentuan geutanyoe dalam ilmu Allah nyang azali ka meusoe toh nyang seunang, soe nyang jroh seuneulheueh. Meunyoe meunan sama dengan jih kon karena tameudoa malam nyoe. Oh meunan bék tameudoa nangko. Keupeue tameudoa teuma karena ka meusoe nangko. Itanyoe meudoa nyoe neuyue lé Tuhan. Neuyue Tuhan. "Ud'uni," kheun Tuhan. Tameulakée bak lôn. Pakon keu nyang meunan? Lôn ka lôn kada-kadar kepada gata saboh adalah tujuan, dan kira-kira lôn juga lôn kada-kadar pada saboh jalan. Untuk taneuteupeue lé geutanyoe adalah Allah Taala ka neukada-kadar tujuan, ka neuneuk bri seunang, ka neuneuk bri seulamat iman, ka neuneuk bri kira ureuëng nyang carông, maka sama dengan itu adalah kada-kadar tujuan. Allah Taala juga neukada-kadar jalan. Roh jumot. Pakon roh jumot? Karena ka neukada-kadar ureuëng nyan ureuëng seunang, maka neukada-kadar jumot. Karena ureuëng nyan neuneuk peutamong lé Allah Taala keu ureuëng mukmin, maka roh kada-kadar mengucap dua kalimat syahadah. Karena ureuëng nyoe ka neukada-kadar lé Allah Taala kepada ureuëng na iéleumé, neukada-kadar pula adalah roh meurunoe. Meunyoe meunan adalah apa yang terjadi pada kenyataan sehari-hari, itu adalah asar daripada iradah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu dengan karena yang demikian, pakon juga manusia yang berpaham yang bahwa manusia nyoe hana na deueb di Tuhan karena nyang peujeuet buet Allah. Dan manusia nyoe hana neubi seksa lé Allah Taala, pakon? Karena nyang peujeuet pekerjaan itu Allah nako. Meunyoe lagée nyoe adalah inilah salah analisa. Karena terjadi huköm kon ateueh jeuet buet, terjadi huköm kon karena ateueh peujeuet buet, tetapi terjadi huköm ateueh buet nyang ka jeuet nyan. Kon ateueh jeuet buet meuteumé huköm, peue cit meuteumé huköm ateueh buet nyang ka jeuet. Meunyoe meunan adalah, coba tacok perbandingan nyang leubeh mudah tamuphom. Sidroe ureuëng meuninggai keudroe geuh. Allah nyang cok nyawöng. Sidroe ureuëng tatimbak sengaja lé geutanyoe. Allah pula nyang cok nyawöng. Apakah gadôh nyawöng manusia nyoe keuteumé huköm, atawa kon gadôh nyawöng manusia nyang ka gadôh nyawöng meuteumé huköm nyoe? Meuteumé huköm kon gadôh nyawöng, meuteumé huköm bak manusia teuh lheueh ka gadôh nyawöng. Ka gadôh nyawöng sidroe ureuëng wab tatimbak, pakon gadôh nyawöng itimbak, teumé teuhuköm, hareuem. Pakon gadôh nyawöng hana sapeue pih meuteumé teuhuköm, hana deh meudaleh ngon ureuëng laén. Meunyoe meunan huköm meuteumé adalah kon bak jeuet buet, teutapi ateueh buet nyang ka jeuet. Ini akidah. Terus contoh umpama jih, tapeutôi nyang peutôi lom nako. Maté binatang gadôh nyawöng neucok lé Allah. Abéh nyawöng bak binatang tasie gadôh juga nyawöng neucok lé Tuhan. Bak binatang maté keudroe Allah nyang cok nyawöng, bak binatang nyang tasie juga Allah nyang cok nyawöng. Meunyoe keubeutulan Allah cok nyawöng bak binatang tasie, Allah cok nyawöng bak binatang maté, pakon urusan bak barang maté han jeuet pajoh? Meunyoe meunan kon kareuna bak gadôh nyawöng hareuem, kareuna di jih adalah binatang lheueh keunong nyawöng hareuem. Binatang nyang ka lheueh gadôh nyawöng kon ngon sie teuka teuhareuem, kareuna nyan maitah sie. Binatang nyang gadôh nyawöng ngon sie teuka teuhuköm haleue, kareuna nyan adalah mazbuh. Oleh karena demikian, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini adalah dasar, adalah Allah nyang peujeuet buet, tetapi pakon risiko bak geutanyoe. Risiko bak manusia adalah karena deuh buet bak geutanyoe. Apabila deuh buet bak geutanyoe, maka seucara akai payah takheun buet nyan adalah buet ureuëng. Pakon payah takheun seucara akai buet ureuëng? Akai nangku, karena nyang deuh buet bak ureuëng. Han jicok ngon akai takheun nyan buet Allah Taala, pakon? Karena deuh buet kon bak Allah Taala, nyang deuh buet bak manusia. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini adalah salah satu daripada adalah pengertian yang menyangkut adalah wajib di geutanyoe ahad Allah bak zat, ahad Allah bak sifat, dan ahad Allah pada pekerjaan dan perbuatan. Sehingga dalam kitab geutuléh, sidroe ureuëng nyang meuninggai deungon dipoh kon kareuna meuninggai kareuna poh, tapi meuninggai kareuna ka troh ajai. Teutapi meuninggai kareuna ka troh ajai, sehingga ureuëng nyan meuninggai, deuh meuninggai ngon nyan ngon soe meudaleh, meudaleh ngon geutanyoe top, maka sama deungon jih, anté takheun soe cok nyawöng ureuëng nyoe, soe poh ureuëng nyoe. Meunyoe takheun Allah Taala adalah nyoe peugadôh nyawöng. Tapi gadôh nyawöng bak jaroe geutanyoe. Meunyoe takheun bak jaroe geutanyoe nyang gadôh, maka geukheun soe peugadôh nyawöng, si A kana jipoh. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat. Apabila lagée nyoe analisa yang menyangkut dengan kira-kira segala sesuatu iradah, kemudian adalah juga rida, kemudian juga kira-kira jih ujong jih na haleue dan ujong jih na hareuem, meunyoe meunan berkesimpulan nyang laén, hana musti tiep barang nyang kan iradah na ridha. Jatuh kafir bak Abu Lahab, nyoe neuiradah lé Tuhan, tapi hana ridha. Jatuh iman bak Saidina Umar, itu iradah Allah, tapi na ridha. Meunyoe meunan, taneuk teupeue segala sesuatu nyang neuiradah lé Allah Taala, peue na ridha ngon hana, han ék teuuko secara mutlak, tangieng teuk peue atra nyang ka jatuh. Meunyoe jatuh nyan bak barang nyang mukhalafah ngon syarak, sama dengan iradah nyoe ridha hana. Meunyoe teujadi nyan bak barang nyang muwafaqah ngon syarak, sama dengan jatuh jih pakri iradah na dan ridha na. Ujong jih pakri, seunangkah peurasaan udeb geutanyoe nyang bahwa geutanyoe ka jeuet lam kalangan ureuëng mukmin? Ék seunang udeb geutanyoe kareuna geutanyoe ka rôh lam kalangan ureuëng taat. Keumbali, iman nyoe apakah neutham lé Tuhan atawa neuyue? Neuyue. Keumudian adalah taat nyan neutham lé Tuhan peue neuyue. Meunyoe meunan bak geutanyoe ka meusapat dua peue, dua peue. Nyang peurtama adalah meudapat yue Allah meuiman ka na, dan nyang keudua yue Allah taat ka na. Apabila dua peue ka teuyakin bak geutanyoe, han lé ragu bak geutanyoe nyang bahwa hana jroh atra nyang na bak geutanyoe. Balek, apabila barang nyang na bak geutanyoe hana lé ragu takot nyoe ngon kon, barang nyang neutham lé Tuhan, jatuh kafir bak sidroe ureuëng, neuyue lé Tuhan peue neutham, neutham. Jatuh maksiet bak sidroe ureuëng, neuyue lé Allah neutham, neutham. Meunyoe nan sidroe hamba nyang deuh kafir dan sidroe hamba nyang deuh maksiet, maka yakinlah nyang bahwa nyan adalah ureuëng benci Allah. Maka apabila di dalam keyakinan iman, dalam keyakinan iman, itu ureuëng nyang benci ngon Allah Taala, dalam keyakinan iman lé geutanyoe wajéb yakin, wajéb benci niku. Ureuëng nyang ka neubenci lé Allah Taala kareuna kon iman dan kon kareuna peue laén, geutanyoe nyang manusia laén pakri wajéb benci. Peue makna? Hamé taeu kafé na pahala. Ini hukum bicara, hukum. Kemudian kira-kira jeuet tameupaké antara geutanyoe ngon jih, nyoe ka laén bab teuma nangko. Nyoe kira-kira jih ka laén bab nangko. Makna laén bab pakri, meunyoe geutanyoe ngon ureuëng nyan adalah nyang menyangkut dengan sisi iman, nyoe meukleh-meukleh. Lana a'maluna wa lakum a'malukum nangko. Nyang menyangkut dengan pergaulan sehari-hari adalah nyoe laén hukum nyang keudua, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Geutanyoe sibintéh meukat, geutanyoe ureuëng Islam blah déh ureuëng non muslim. Geutanyoe ureuëng Islam blah déh ureuëng kafé. Ateueh nama kafé benci teuh. Ateueh nama jiran pakri payah hormat. Artinya hanjeuet cok atra jih, hanjeuet poh jih, hanjeuet ilanya jih. Mengingat karena yang demikian, meunyoe barang nyang ridha Tuhan di sidroe ureuëng ka geubenci, meunyoe geutanyoe han tabenci barang nyan, sama dengan di samping barang aturan Allah ka meulawan, ngon Allah meulawan. Di Allah ka neubenci barang nyan, geutanyoe han tabenci, nyoe ngon Tuhan lawan. Di Allah ka neupuji barang nyan, geutanyoe han tapuji, ngon Allah lawan. Apabila ngon Allah ka meulawan sidroe manusia, maka neupeugah lé Allah Taala, "Soe nyang meupaké ngon ureuëng nyang lôn sayang lé lôn? Soe nyang hana meugét ngon ureuëng nyang lôn anggab lé lôn gét? Soe nyang hana eu lé ureuëng nyang lôn anggab lé lôn memang lé lôn mé lôn eu?" Maka sama dengan jih neupeugah lé Allah Taala dalam hadis qudsi, "Meunyoe ka troh bak tingkat nyoe, faqad adzantuhu bil kharab." Tulông peugah sigoe sét, hai Muhammad, bak ureuëng nyan hamba lôn dan bak umat gata, peue tapeugah? Jih adalah tabri thée sigoe sét, lôn akan lôn prang nanggroe, akan lôn bi bala keu jih nanggroe. Kalau demikian, apakah tindakan kharab Allah Taala nanggroe? Dan pakon Allah Taala neupeugét kharaba, neubi, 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 dikarenakan lé geutanyoe? Mungkin inilah punca pertama. Kalau demikian adalah ureuëng nyang brok di tanyoe memang hamé teukalon nyan brok, tetapi pergaulan keluarga biasa-biasa, ureuëng nyang gét beunyan memang ta-eu gét, walaupun di tanyoe gohlom ék taikuti dan memang kon ék tanyakiti kepada ureuëng nyan. Meunyoe nan, ureuëng mukmin gét, gét. Ureuëng kafé gét hana gét. Hamé ta-eu ureuëng mukmin atawa galak ureuëng kafé. Meunyoe hamé taeu ureuëng mukmin, kon ngon ureuëng mukmin lawan, ngon Allah paké. Meunyoe hamé taeu ureuëng kafé, kon ngon geutanyoe kira-kira ngon, tapi ngon Allah paké niko. Man kiban tahindari, asai nyang kon ureuëng Islam di binéh tailanya, tapoh, tapeujra jih. Nyoe geudam ngon agama niko. Jadi dua sisi geutanyoe pertimbangkan. Sisi yang pertama sebagai mukmin dengan mukmin, itu adalah wajib tasayangi dan wajib tahormati. Peue tahormati? Lahé batin. Kemudian secara adalah kon secara pandangan agama dengan secara pikiran makruf, secara adalah ngon biasa, "Wasahibhuma fid dunya," kheun Quran. "Wasahibhuma fid dunya ma'rufa." Pergaulan sehari-hari dalam masalah dunia pakri biasa-biasa mantong. Meunyoe meunan, hanjeuet beungéh teuh keu ureuëng nyang kira-kira jih taat. Hanjeuet beungéh teuh keu ureuëng nyang ureuëng nyan jroh bak Allah Taala. Lagée hanjeuet sayang teuh keu ureuëng nyan ureuëng nyang kafé, dan hanjeuet sayang teuh keu ureuëng nyan adalah ureuëng nyang kira-kira jih hana taat. Jeuet tameulakée, "Ya Teungku, neupeujra kafé nyoe," geudam bak agama niko. Hanjeuet meunan, "Nyan jih kafé Teungku, neuilanya lam," hana jeuet meunan niko. Pakri cit doa kepada ureuëng nyang gohlom muslim, tadoa kepada ureuëng nyang gohlom taat, "Allahummahdi," Rasulullah niko. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Neubri peutunyok, "Ya Teungku, hana jiteupeue, adak mi teupeue lôn Nabi, hai tulak lôn," niko. "Neubri peutunyok, ya Teungku, karena adak mi teupeue seumayang ubena laba, hai tinggai," niko. Meunyoe meunan adalah sebagai pergaulan sehari-hari, ureuëng nyang gohlom na ibadat taajak beugeutem niko. Teutapi lam baten teuh nyoe hamé lôn eu droeneuh. Peue ata hamé taeu? Hamé takalon gobnyan han sayang, han geutem agama. Tapi manusia di ateueh nama manusia. Singkat kata, sifeuet hamé taeu ureuëng payah tahargai. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe dalam kenyataan dan apabila lagée nyoe di dalam kejadian, maka meuteumeulah kesimpulan nyang keulhée, segala sesuatu adalah bandum daripada qada qadar Allah. Dan sesuatu adalah bandum-bandum hana leupah daripada iradah Allah. Dan sesuatu hana leupah daripada khairihi wa syarrihi minallah. Tapi meukleh-meukleh, qada qadar bak Allah Taala, peunentu na dan peuteuntée hana Allah. Itu qada qadar. Kemudian, antah lheueh kana bak barang nyang kana, ka lheueh na bak barang nyang hana nyang kana, sesuai dengan perintah, sesuai, maka sama dengan itu adalah nyan aman, nyan adalah jroh dan nyan huköm jih geuridha. Ka lheueh teujadi bak barang nyang ka neuqada qadar lé Tuhan, ka teujadi ka barang nyan sesuai dengan larangan, paih lagée barang neutham, maka barang nyan benci. Apabila demikian meunyoe nan, hanjeuet keu saboh keusimpulan lagée nyang ka taulang di peurmulaan, tieb barang nyang ka teujadi buet Allah, maka maksiet bak sidroe ureuëng, kafé bak sidroe ureuëng, buet Allah, maka hanjeuet takheun Allah hanjeuet neuadeueb lôn kareuna nyan buet droeneuh Allah Taala. Tetapi yakinilah sebagai kesimpulan pengertian "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun" adalah nyang Allah nyang jadikan apa nyang neupeujeuet lé Tuhan buet. Buet nyang neupeujeuet lé Tuhan. Óh lheueh neupeujeuet buet, maka deuh lah buet. Meunyoe nan adalah Allah peujeuet buet. Huköm ateueh pat teuh deuh buet. Kon keunong huköm ateueh jeuet buet, keunong huköm ateueh kiban bak peue atra jeuet buet niko. Jeuet buet seumayang, bék meuikat ngon ureuëng, hana peureulée cukôp na pahala. Jeuet maksiet, bék meuikat ngon ureuëng hana seumayang, hana peureulée peugah desya. Tapi adalah neupeujeuet seumayang lé Allah Taala, pat deuh peujeuet seumayang, bak sidroe ureuëng. Maka sama dengan ureuëng nyang na seumayang geukheun muti'in. Neupeugét hana seumayang bak sidroe ureuëng, pat deuh bak si A, geukheun teuk ureuëng nyang hana seumayang asin. Neupeujeuet patéh keupada Allah Taala ureuëng meuiman, geukheun teuk ureuëng nyan adalah bak soe deuh bak si B, maka geukheun jih mukminin. Neupeujeuet kafé lé Allah Taala geularang bak soe deuh bak sidroe ureuëng, maka geukheun jih adalah barang nyang memang kon muti'in dan kon mukminin, tapi geukheun jih ureuëng kafirin. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat. Apabila lagée nyoe ka tamaklumi lé geutanyoe, maka antara tapikat antara huköm syariat dengan huköm adalah usul. Atau tapikat akan huköm syarak dengan huköm usul, hai tem jeuet leupah. Hai tem leupah, makna hai tem leupah, neupeuwajéb seumayang lé Allah Taala. Apakah nyan huköm syarak mantong? Huköm tarik, huköm hakikat, huköm usul juga na. Apakah huköm tauhid mantong? huköm nyang menyangkut deungon akhlak pih na. Nyoe nan seumayang nyang ka neupeutrön lé Allah Taala Rasul, meulalui Rasul keu hamba neuh. Seumayang nyang ka neupeuwajéb lé Tuhan keupada geutanyoe sibagai hamba droeneuh nyan, nyan lam seumayang nyan meunan rukon, meunan dong, meunan rukuk, meunan jeuet, nyan banmandum ka na adalah akidah, ka na syariat, dan ka na nyang menyangkut deungon adalah kaifiat dan tarekat. Sehingga hana jeuet keu alasan tabagi seumayang na meudua macam. Seumayang syariat saboh, seumayang tarekat saboh, seumayang hakikat saboh, Teungku. Nyoe bak teuleuem nyoe ka tabagi-bagi meunoe hana lumpang lé, Teungku. Sehingga teutanyong pajiet hana seumayang di droeneuh, nyan seumayang teungku-teungku dan seumayang droeneuh nyoe nyan seumayang syariat. Di lôn kon lôn seumayang syariat, lôn seumayang hakikat, Teungku. Nyoe kira-kira payah tatanyong kiban seumayang hakikat. Macam tu ilôn kon lôn seumayang nyan, lôn seumayang lagèe laén, kira-kira makrifat, kiban jih, Teungku. Berhubung karena demikian, istilah yang diistilahkan adalah syariat, tarekat, dan hakikat itu adalah bukan adalah dalam satu-satu. Satu-satu jeuet keu syariat, satu-satu jeuet keu tarekat, satu-satu jeuet keu makrifat atau jeuet keu tarekat bakri. Tetapi adalah lain sudut pandang. Umpama, Allahu Akbar. Tapandang dalam sisi jih peue jeuet, jeuet keu syariat. Tapandang dalam sisi peue laén jeuet adalah keu tarekat. Tapandang dalam sisi laén itulah jeuet keu hakikat. Cuba takumpul ban saboh, mulai phon dong, Allahu Akbar, sampai Assalamualaikum, itu salat. Takalon teuh labet salat nyang na atoe lam kitab fiqah. As-salatu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslim bisyara'id makhsusah. Nyang geukheun seumayang saboh peukeurjaan nyang di dalam na rukon qauli, itulah aqwalun. Dan di dalam jih na rukon fi'li, itulah af'alun. Dan di jih na atoran keureuja, muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Meunyoe meunan, meumandang keupada adalah rukon 13 gohlom tatamong lam seumayang, nyan geukheun syariat. Meumandang tapeuphon ngon takbir sineulheueh ngon saleuem, nyan geukheun tarekat. Meusapat lagée nyan beuntuk, maka geukheun itulah hakikat. Nyan barô sidroe ureuëng geukheun ka seumayang, rukon 13 bék hana meusaho, dan cara peuphon bék keu barat, bék keu timu. Cara peuphon bék awai saleuem, cara peuphon bék awai sujud dudoe rukuk. Pakri cit lagée atoran. Inilah makna tarekat, artinya atoran menggunakan rukun. Sehingga dengan jalan yang demikian, meuteumeulah kesimpulan, seumayang geutanyoe nyang ka neupeutreun lé Allah Taala keupada geutanyoe malam Isra Mi'raj neucok lé Nabi, nyoe seumayang nyoe bék susah, nyang kon seumayang hakikat. Seumayang hakikat adalah hana lagée ureuëng nyoe peubuet, meukleh sidroe ureuëng. Padahai baginda Nabi ka nyatakan, "Sallu kama raaitumuni usalli." Droe nyang deuh eu watée na ngon lôn kiban lôn seumayang lôn, neutiru mantong buet lôn. Meunyoe droeneuh nyoe hana teumeu lôn kana jiôh gampông ngon lôn, padahai lôn di Makkah, droeneuh inoe di Aceh. Atawa lôn watée jameun beurajih, droeneuh kira-kira gohlom meunan pih pakri. Meunyoe hana teumeu buet lôn pakri. "Idza qumtum ila shalati," meunyoe neuneuk seumayang, "fakabbir," takbir phon. Alheuh nyan pakri, "Iqra ma tayassara minal Qur'an." Alheuh nyan putra, rukuk. Alheuh nyan, alheuh nyan, alheuh nyan. Bak ujong adalah saleuem. Sama juga makna, ureuëng nyang deuh eu masa Nabi takalon kiban. Ureuëng nyang hana tateumeu eu masa Nabi tadeungoe kiban kira keuneuk meututoe Nabi. Meunyoe meunan, lé geutanyoe meuteumeu eu Nabi, ya, taikuti buet Nabi. Lé geutanyoe hana tateumeu eu Nabi, taikuti tutoe Nabi. Sama dengan jih untuk kiban tutoe Nabi dan kemudian kiban buet Nabi, maka buet Nabi, tutoe Nabi neuikot sertakan phon lé para sahabat. Kemudian sahabat neutinggai tutoe Nabi dan buet Nabi lé sahabat neupeusalén bak tabi'. Kemudian meuninggai tabi' neupeusalén atra nyan bak tabi' tabi'in. Meuninggai ureuëng nyan neupeusalén, neupeusalén sampai troh bak watée geutanyoe nyoe, Teungku. Apabila sampai troh bak watée geutanyoe nyoe, kiban dan neukalon buet nyang na neupeubuet lé Rasulullah, hana tateumeu kalon, Teungku. Toh cit taeu kiban buet sahabat, nyan hana meuteumeu. Kiban buet tabi'in, nyan hana meuteumeu. Kiban buet Imam Syafi'i, nyan hana meuteumeu. Nyang meuteumeu pakri cit karangan asoe Syafi'i nyang neupeusalén maséng-maséng mazhab satu daripada peuet, nyan keuh meunan cara taseumayang. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, beginilah kira-kira salat syariat, tarekat dan hakikat, kon meukleh-meukleh. Watèe azan ka troh Teungku, kemudian mungkin di sinoe tapeue azan, di taprek azan. Mari tasimpol, ilmu nyang tapelajari pat mantong, beurangkajan mantong dan peue mantong. Na saboh macam geukheun ka muphom. Na saboh macam geukheun gohlom muphom. Ka muphom ileumèe nyang tameurunoe, ka muphom. Ka muphom ileumèe nyang tameurunoe beuklam, gohlom muphom. Maknanya, makna ka muphom, ka meungerti lé geutanyoe, barang nyang peugah nyan iteumé lé até jeuet mé lam buet. Nyang ka muphom. Meunyoe hana muphom, barang nyan hana iteumé lé até, atawa ka iteumé tapi hana mé lam buet. Hana lam muphom niko. Artinya pakri, anteng meuceukeut bah seumayang, kiban beu jaroe, kiban duek umpama, am teumé labet-labet tertentu, ahli nyan teutroh bak ibadat seumayang tapeurintah, nyoe ban meuteumé bak buet bunoe, ilôn nyoe ban lagèe ubah. Adakala barang nyan wajéb, adakala barang nyan sunat. Meunyoe bak barang nyan sifeuet jih wajéb meunan keureuja, geutanyoe kon, tolong ubah supaya nyan sah. Meunyoe barang nyan adalah sunat, nyoe ban nyang sunat, geutanyoe hai tapeubuet lom, tolong taubah supaya nyan meuteumé pahala, walaupun até hana tapeubuet meuteumé dosa. Oleh karena demikian, yang menyangkut dengan kira-kira keyakinan geutanyoe adalah yang menyangkut dengan ibadat syariat meunan, yang menyangkut dengan ibadat adalah usul juga demikian. Ka tayakini nyang bahwa sesuatu nyang na bak geutanyoe itu neuradah lé Tuhan? Ka. Ék meurumpok ridha Allah bak lôn peue han? Barang nyang ka lôn peubuet nyoe cocok ngon peurintah? Cocok. Alhamdulillah, ridha Allah na bak lôn. Barang nyang lôn peugét nyoe na cocok ngon peurintah, meupok, kana meupok ngon larangan, sama dengan benci Allah mantong bak lôn. Jalannya pakri, kalau sudah mendapat ridha Allah, Allah menetapkan di ateueh apa yang sudah ada. Kalau memang meurumpok gohlom sesuai dengan ridha Allah mantong dalam barang teularang, tolong rubah. Mudah-mudahan setiap ilmu yang dia pelajari, tiep sepotong demi sepotong, beuitem muphom, artinya beusanggob tamé realisasi di dalam salat. Mungkin demikian yang ulôn sampaikan dan terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyaikhina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.